Erinarsuutit ileqqorsuutaasut kia tusarsimanngilai. Tusaallugit ilisarnartuaannarlutillu erinarsoruminartuaannartut. Tassa ajunngilluinnarpoq, siulitta tamakku pilersitaat maannakkut eqqaamaneqarmat qujanaqaaq. Ileqqorsuutit nutartertarpaattaaq ullunilu kingullerni raatiukkut tusukulavavut ileqqorsuutit CD-liami ileqqorsuutit pingajuanniittut. Saqqummeramili soqutigineqartorujussuuvoq. Sapaatip-akunnera ataaseq tassa ingerlanerani siulliit tikisitaat 1200 tassa nungupput. Ileqqorsuuterpassuaqarpoq ukiunilu kingullerni nutartigaasarput. Ulapinnaqaaq tassa ingerlapallaqaat assut tassuunartaatigut tassa takussutissaasoq nuannarineqarluartoq. Uanga nuannarineruakka taakkua erinarsussallugit ileqqorsuutit taavalu tussiutit. Tussiutinik aamma immiussisariaqarnikuugama juullisiutinik assigiinngitsunik. Taava inuusuttut tamakkua allat nuannarinerusarpaat amerlanerpaat immaqa tuluttut erinarsuutit Amerikamiut tamakku qitittagaanerusut. Kisianni uanga nuannarinerpaasarivakka tassa taakkua ileqqorsuutit. Ajornannginnerulaarsimavoq siullerninngaanniit, siullerni erinarsoqataaqqaarama aamma nutaajullunga immiussisarfik aamma sungiunniaqqaarnera pisariulaarnermi. Massakkut ajornannginnerusumik ingerlasimanera malunnarpoq. Sungiussiartulersimavunga immiussisarfimmi erinarsussallugu. Kuummullu igillutik inuukumanik takugaangama. Pisariungaatsialaartarput amerlanerit. Ingammik taakkua atuakkagut aamma eriagisassarujussuugami atornissaat. Qanga pisoqaalaartukasiugamik allanngujaatinnissaat aamma taakku piginerullugit taavalu immaqa Aikilimi taanna pisariunerpaasimassaanik pilersornertaat suliaralugit. Okay, piarpit? Ja. Okay. Eqqissivillutit ila? Naalernerani eqqaamalaariuk imatut sukataarpallarnereersaannginnissat. Okay, aallarpoq. Aikili immiussisoralugu nuannersorujussuuvoq. Kisianni aamma Aikili immaqa siutiginnermik ajornalaartartorujussuuvoq uteqattaarititsilluartarami suna tamaat kusanartikkusuttarnermik. Kisianni ajunngilaq imaallaat ilinniutiginerussuartarpakka. Theodora Frederiksen ukiorpassuanngortuni erinarsoqatigiinni nipimi erinarsoqataasarpoq. Tassa soorunami pingaaruteqarpoq oqaluttuassartaa aamma erinarsortilluni pulanartarami taallanut tassami erinarsukkamut soorlu akornanniilluniluunniit taamaalluni aamma immaqa immaqa erinarsortartamarmik taama misigisaqartarput. Erinarsukkamut pulasutut illuni, takorluuilluni soorlu. Immaqa naasorpassuit akornanni imaluunniit seqinersuaq tarrilersoq. Tamakkua. Aamma ileqqorsuutit qangali nalunngisarisaratsigu qangaanillu atortakkat. Aamma uagut meeraanitsinni immaqa nalunngereerikkagut taava apperiaannaasarpagut atussagaangatsigit. Isumaqarpunga nalunernik ajortut. Assut nuannarisarpakka ukiuni kingullerni tamakkua erinarsuutitoqqat inuusuttunut nutarterneqarlutik atorneqartut tusaallugit aamma nalunanngilaq inuppassuit nuannarigaat. Aamma pingaartuusoraara taava meeqqat inuusuttullu aamma puiunnginniassammatigit taamaalilluni nutarterpaat. Kisianni soorunami uanga aamma pingaartissavara taallaat erinaallu ataqqissagaat taakku nutarterisut allanngortiternaveersaarlugit. Kisianni ileqqorsuutit aamma pisimasumut ataatsimut tunngasuusut. Inunnik aamma ataasiakkaanut sananeqartarput. Assersuutigalugu Peter Olsenip taalliaa Kuukkujuk Kuukkujutseeq. Arfanniarluni nakiippallaaqimmat kukkuluttortarpallaaqimmat soraarsitaasoq. Aamma taanna ukiorpassuarni inuppassuarni ilisimaneqarpoq. Aamma taanna tassa ileqqorsuut. Kisianni ilisimaneqartoq kimit taalliarlugu erinniarineqarsimanersoq. Tassa kisianni oqaraangatta ileqqorsuut tassaagajuttarput inuinnaat akornanni pinngorsimasut ilisimaneqanngitsut kia aallarnigerisimagaat. Kisianni ileqqorsuuteqartarput aamma ilisimaneqartunik kikkunnit sananeqarsimanersunik. Tassa ileqqorsuutit uanga nuannarisartorujussuuakka, meeraallungali tusartarlugit, nuannarisaqaakka aliikkutaralugit. Kisianni imatut nipilersornermi ineriartorninni imaluunniit ilinniagaqarninnut. Itinerusumik uannut sunniuteqarsimanngillat. Tassani nipilersornermi sammisaqaraanni ilinniagaqarlunilu. Nipilersornerup tunngavii aallaqqaataasaramik. Taava tassanngaanniit ineriartorneq. Paasiniaanerlu erinniarsuit qanoq ineriartorsimanerat erinnap qimia imaluunniit pissusissai tulliilersorneri, nipilersuutilersorneri suut tamakku tamarmik. Oqaluttuarisaanermi piffissani assigiinngitsuni periaatit assigiinngitsorpassuugamik. Taavalu ileqqorsuutit amerlanertigut piffissami tassani pinngorfimminni taallioriaaseq malillugu pinngortarput. Nalitsinni ileqqorsuutini atueriaatsit taamaassimappata. Taava oqarsinnaavunga ileqqorsuutit ulluinnarni tusartakkani nuannarinerpaasannut ilaapput. Tassa imatut nipituuliortorsuunatik imaluunniit tusaqqusaartorsuunatik imaqartaramik kisianni taallaat pingaarlutik, pingaaruteqarlutik. Nipilersuutai ingiuisuunerullutik. Oqaasertai erseqqissut, erinarsortut erseqqissut, tusaruminartut uanga siutinnut. Soorunami inuit assigiinngeqaat tamatta assigiinngitsunik nuannarisaqarpugut. Kisianni uanga taamatut tusaassallugit nipituuliortorsuarninngaanniit nuannarineruakka. Taama nassuerluaannarlanga. Tassami aamma soqutigisakka nammineq ilinniakkanik tunngasuunerummata makku erinniarsuit samminerusarpakka ulluinnarni tusarnaatuassagaangama. Imaluunniit tusarnaariassagaangama. Nunatsinni periarfissaqarpiannginnami uanga soqutigisannik tusaanissannut. Nunat allaniikkaangama tusarnaariartaqaanga. Tassa kisianni nunatsinni saqqummersartuni tamakkua nuannarinerusannut ilaapput. Taamaattumik isumaqarpunga aamma inuiaqatigiinnut ilaatigut sunniuteqarsinnaasarpoq inuppassuarnik, nuannaalersitsinernut, qiimalersitsinernut, taavalu immaqalu ilaatigut eqqarsalersitsisarnermut. Meeraallungalu tassa nalunngilakka Jonathan Petersenikkut, Pavia Petersenikkut. Taava ukialeriarmanaas massakkut eqqaariarakku ukiaq aseqarnapukkilisoq Kristen Poulsen, Hans Lyngekkut, tassa tamakkua nuannarisorujussuuakka. Erinnat taallallu tassa qanga suliarisimasaat tassa nungullajuitsorsuartut uanga isigivakka qatsussassaanngivissut. Soorlu assersuutigalugu aajuna qaqqat akornanni qooqqutigut immiunnera. Taava aajukua immiussamma inai. Tuamparpaat qatituut erinarsornerillu ilaat ilanngullugit. Taava misilillugu guitari misilillussalaarsinnaarpoq qanoq innersoq. Una siulleq guitari stereo immiussaagamik, aappaa guitari toqqaannarlugu, aappaa mikrofonilerlugu, aajuna mikrofoni takulaarsinnaarpoq qanoq nipeqarnersoq. Soorlu aajuna. Tassa guitari mikrofonilik. Taava guitari toqqaannarlugu. Taava aajuna erinarsornera uanga. Tassa ukua qiortarnikuupput erinarsorneri, imatut paasillugu ilaannikkooriarlunga isumaga malillugu torrallappallaartarsimannginnakkit, uteqqittarpakka taavalu qiorlugit, qiortarlugit, tusarnernerit taamaallaat tassa tigusarpakka. Soorlu aajukua qiortarneri ersipput. Taavalu imminut oqaaseqatigiit qanikkaangata nipikillipallattarneri, assersuutigalugu aajuna. Tassa oqartarput crossfade-erlugit. Aappaa nipikillisoq, aappaa nippattoq. Taavalu erinarsornerata naanerani aajuna nipikillinera nammineq qarasaasiaminngaanniit. Erinarsornera tassa taamatut nipeqarpoq. Tullinnera aamma ilanngutilaarsinnaavugut. Illu iserfissara. Illutuajattami. Arnartaqaratta aajuna aamma tusaalaarsinnaavarput. Iserfissara. Illutuajattami. Tassa ingerlavunga. Taava iluamik tusarusukkukku, immiunnerat ikkunnera peerneralu ajoquteqannginnersoq kisimiitillugu imaattoq tusapallassinnaavara soorlu aajuna. Tassa ingerlavunga. Taavalu inersuarpalaarnera. Aamma taanna misigillugu ilanngullugu tusalaarsinnaavarput. Tassa ingerlavunga. Tassa taamaalilluni nalilersorsinnaasarpakka qanoq nipeqarnersut, soorlu aajuna tassa atortorissaarutaa inersuarpalaartitsisoq. Qilaarsinnaavarput tulleertut tamaasa ilanngullugit erinarsorneralu. Aajuna. Tassa ingerlavunga. Nuannarigakkit erinnat taallallu. Una immaqa aallaaviuneruvoq, tassa meeraallungali erinnatta taakkua tusartuartarakkit. Taavalu alligama aamma appisimaartarneqarneri aamma takullattaartarlugit nalliuttorsiualaartumik. Taava nipilersortalerama ingammik immiussarfiuteqaleriarama periarfissaqalerlungalu immiunnissaanut. Paaseriarakku pissarsiassaanngitsut sumiluunniit immiussatut. Isumassarsiarisimavara taamaasillugu katersorujoorniarlugit erinnat taakku. Taavalu tassa taama immiullugit aallartippakka ukiut sisamat tallimat unnussiorneq. Aamma massakkut ilungersorpalunnerulaarlutit erinnaagiuk. Ilungersorpalunnerulaarlutit erinnaagiuk. Sukataarnerulaarlutit. Pingaartittorujussuuara erinnat ilisarsaajunnaartillugit suliarinnginnissaat. Imaappoq taallat allanngortinneqannginnissaat, erinnat allanngortinneqannginnissaat. Taavalu immaqa soorlu patiffiit ikkussuunneranni patiffinnik amerlavallaanik patiffilersunnginnissaat. Imatut erinaq kipparissunngorpallaartarami isumaga malillugu patiffiffissorpallaaraanni. Taamaakkami sungiussattut tassa suliariniarsarisarpakka. Taavalu aamma pingaaruteqartoq una erinnat suliarinerani, imaluunniit suliarinnginnerani piginnittussaannarmut tunngasut, erinniortut taalliortullu naak arlalissuit massakkut qannguarnikuugaluartut, kisianni taanna aqqutigalugu illersuisut erinniortunut taalliortunullu, Koda NCP tassa aqqutigalugu tassa akuersissutit tassa pisarpakka tassanngaanniit. Taamaasillugit imatut, qanoq oqassaanga, erinnat kusanartumik saqqummersissinnaanngorsinnaanerat tassa taamaasillugu anguniarsarisarpara. Ukua erinnat qeqernittut mianerisassaanerit tusarnersumik saqqummersinnissaat taanna pingaartittorujussuuara. Taamaammat suliarinerani mianersuunnissaat taavalu aamma erinarsortut misilittagaqarnissaat tassuunaatigut tassa pingaartittorujussuusarpara. Taavalu eqaatsumik suleqatigiissinnaaneq nuusiornermi aamma pingaartittorujussuusarlugu taamaasillugu.